Tassa maannakkut malinnaanerput aallarteqqissinnaanngulerparput. Unammissut tulleq malinnaaffigisassarput tassaavoq angakkuusaarneq. Niviarsiaqqat nukarliit unammisut 2007-miit 9-mut inunngortut tamarmik unammeqataasussat tamarmik Uummannaminngaanneersuupput. Taakku aallartiffigissavaat 40 centimeter. Taava unammeqataasussat tallimaapput. Tassa tamarmik pingasoriarlutik portussutsimi ataatsimi periarsinnaatitaasarput. Taavalu unammisut tallimaapput niviarsiaqqani nukarlerni. Taava ukioqqortussutsinut allanut periarutta sumiiffiit allat aamma takusaqarfigisaqattaalerumaarpugut. Uku siulliit tassa Marika Kvist Ikerasamminngaanneersoq, Aqqa Løvstrøm Ikerasak, Kivak Trolle Ikerasamminngaanneersoq, Randi Sigurdsen Ikerasak kiisalu Kimmernaq Tobiassen Qaarsuninngaanneersoq. Taakku tassa unammissapput niviarsiaqqani nukarlerni. Taakkua tassa anngunniuteqqaarnikuupput. Sineriammi sumiiffinni assigiinngitsuni anngunniunnerit ingerlanikuupput, taavalu tassa taakkua tallimat tassaapput unamminerup, unammersuarnerup naggataarneqarnissaanut annguttuusut. Taava erniinnannguaq periartussaq tulleq nueriarpat takusinnaalissavarput angakkuusaarneq qanoq pisarnersoq. Aajuna natermiippoq angakkuusaartut atugassaat, anumut, anussiamut assinguvoq. Taanna nissuninngaanniit, nissut ataanninngaanniit aajuna allamik tigusisimavoq. Aajuna tassa pukutsumut inissillugu, taavalu seeqqut nalaannut inissillugu, taavalu illuttut kivilluni una eqqoriagaq isimmittartussaavaat. Unalu periarneq siulleq Marika Kvistip Ikerasamminngaanneersup periarnera 40 centimeterimoortoq akuerineqarpoq. Tulliulluni periassaaq Aqqa Løvstrøm Ikerasamminngaanneersoq. Tassa angissutsit assigiinngitsunik peqarpasipput ukua niviarsiaqqat angissutsimikkut assigiinnginnamik. Aamma periarnera akuerineqarpoq Aqqa Løvstrømip. 40 centimeteriminngaanniit tassa ajornarsiartuaarusaassaaq. Taava ilaassut unammeqataasut amerlassusaanaasut apeqqutaalluni tallimaagaamik 10 centimeterimik qullarluni. Taava ataappassuk 5 centimeterikkaalertussaq. Taava uani maluginiagassaq aamma ilagivaat piffissarititaasoq aamma uani atuutilerami. Tukeriarseqattaarnerit 3 minutsikkaartuni ingerlattarami. Taamaammat minutsilersuisut takuneqarsinnaasarput. Periarnera aamma akuerineqarpoq Kiva Trolle Ikerasamminngaanneersoq. Taava tulliuppoq aamma nunaqqataa Randi Sigurdsen. Niviarsiaqqat uku assut balancerillutillu. Teknikkeripput. Imminnut qingerpaseqaat. Assut. Periarnissamik tungaanut, piareernissamik tungaanut imminnut kivissimaarujoortarput. Suu. Taava soorlu sukkasoorujussuarmik tukersivoq. Kimmernaq Tobiassen Qaarsuninngaanneersoq tullinnguuppoq. Tamarmik una immikkut angakkuusaaruteqarpasittut. Periarnera aamma akuerineqarpoq. 40 centimeter. Tamarmik iluatsippaat taavalu maannakkut 50 centimeterimut. Teknikkimut tunngasut paasissutissat takulaariarlugit. Aappallannguallassimapput, ukua portussutsit tassa 50 centimeteriminngaanniit aallartipput. Taava maannakkut 60 centimeterimut qullarneqassaaq. Uani aamma eqqarsaatigiunaramikku angunniutereernikuugamik ilaa. Aap. Taava maannakkut Maika Kvist Ikerasamminngaanneersoq. Kuusaarnermi aappassaa periartussanngorpoq. Aamma iluatsippaa. Taavalu Aaqa Løvstrøm. Uku atortorisaat qanoq taasarpaat, nermutaavallaarnatik, qitequtaavallaarnatik. Suu. Anumut eqqaanangajappulluunniit. Ila, suu. Anoq immaqa. Suu. Ila aamma sungiusartut apeqqutaasarnermut qanoq sukangatiginersoq, qanoq sungatiginersoq sungiusimanerlugu apeqqutaasarput. Taamaammat assigiinngitsukkaanni atuisaqattaartut takuneqarsinnaavoq. Aaqa Løvstrømip 60 centimeter iluatsereeraa maannakkut Kiva Trolle Ikerasamminngaanneersoq periartussanngorpoq. Tassa ajornarnerpaaffiani killinnermi nissut qummorluinnaq ilaatigut sammisalersarput. Ukua pikkorilluinnartut unammineranni. Suu. Randi Sigurdsen. Tassa angakkuusaarneq taanna unammissutaavoq, tassami oqaluttuat oqaatitsinni tusartarparput angakkoq qilersorluariarlugu toornisinneqartartoq. Aamma Randi Sigurdsenip periarnera akuerineqarpoq. Taavalu Kimmernaq Tobiassen, Qaarsut. Aamma akuerineqarpoq. Taavalu maannakkut 70 centimeterimut qullaallanneqassaaq. Ukiukitsigalutik niviarsiaqqat ukua assut teknikkeripput, sungiusarluarsimanerat malunnarpoq. Maika Kvist periassalluni maannakkut piareersarpoq. Aamma 70 centimeterimut misiliinera siulleq akuerineqarpoq. Taava Aaqa Løvstrøm. Aamma taanna Ikerasamminngaanneersuuvoq. Aamma ingerlaannaq akuerineqarpoq. Qaangigatsiarlugu. Suu, Kiva Trolle tullinnguuppoq. Kivak Trollep aamma inorsaatiginngivippaa, 70 centimeteri. Tulliuppoq Andi Sigurdsen. Ikerasak. Aamma periarnera kuaneqarpoq taavalu Kimmernaq Tobiassen. Aqagu nammissutigineqartussat tassaapput one hand reach kiisalu one foot high kick. Aamma aqagu nammissutissaat pissanganaqaat. Tassalu maanna aamma 10 centimeterimik qullaallaqqinneqarpoq. 80 centimeter maannakkut tikippaat. Ila, kingullermik two foot high kickertoqarneq rekordi anguneqarpoq. Taava one foot high kickertoqarnerani rekordi anguniarneqarsinnaassanersoq pissanganarpoq issa. Maika Kvist, 80 centimeterimut siulliulluni periassaaq. Aamma ingerlaannaq eqqorpaa. Maannalu Aqa Løvstrøm tulliussaaq. Ingerlaanneqattaarpaat ukua portussutsit siulliit. Suu. Kiva Trolle maannakkut tullinnguuppoq. Assut teknikkigipput niviarsiaqqat uku. Inissillualaarlugu. Maannakkut piareerpoq Kiva Trolle. Qanoq eqqornerani qangatagallartussaappat dommerip akuersinissaata tungaanut. Suu, tassa dommeri aamma nakkutigilaartariaqagissaavoq. Tukeraanni nammineq ingipallakkaanni aamma ajorami. Tassa dommerip akuersereernissaata tungaanut timi kivissimaneqassaaq. Suu, tassa. Randi Sigurdsen. Ukua portussutsit siulliit suutaanngivippaat ukua niviarsiaqqat. Suu. Una unammeriaaseq aamma nukkiornangaatsiarami ajornanngitsuararpasimmik sungiusarluarsimanerisa takutiinnarpaat. Kimmernaq Tobiassen, Qaarsut. Kisianni tassa kivissimasarnera taanna arlaleriareersimaleriarami taava tassa oqimaalliartulaassaaq aamma. Ila. Tallit qasuleriartornerat najoqqutaralugu. Suu. 90 centimeter maannakkut tikippaat. 90 centimeterimut Maika Kvist Ikerasamminngaanneersoq periassaaq. Aamma ingerlaannaq 90 centimeterinnguaa. Qanguilaaramilli uku. Kissassertuusinnarput. Suu. Tassa nutsat silarlinngorlugit inissittussaasarput uani periarnermi. Nujaarseriarsinnaagami una. Aamma akuerineqarpoq ingerlaannaq Aaqa Løvstrøm Ikerasamminngaanneersoq. Tulliuppoq Kiva Trolle. Aamma Ikerasamminngaanneersoq. Uummannap Suluumiut kuusaallammassuupput. Ila. Pissartanngortut angakkunngussanerput. Immaqa angakkussarfimmi sungiusariassapput. Ila. Kiva Trolle, Ikerasak. Iluatsinngitsoortuusilaariarlugu Kiva Trollep. Isikkani qummooqqakkamiit eqqorpaa 90 centimeter. Maannalu Randi Sigurdsen periartussanngorpoq. Balancegiissarsinnaassusaa aamma peqqutaaginnartarami eqqunngitsoorluarlugu uteqattaarluni pisinnaagami eqqoraannilu balancini unilluni. Ajornakusoortorujussuuvoq ila aalalerlunilu uninnissaq ajornarsisinnaasarami. Aamma Randi Sigurdsenip periarnera akuerineqarpoq. Taavalu Kimmernaq Tobiassen Qaarsuninngaanneersoq. Ingerlatiinnavik aamma 90 centimeter naammassivaat, taavalu 100 centimeter, 1 meteri maanna portussuserilissavaat. Tassa ajornarsiartuaarusaarpoq. Aamma pukkitsunnguamik aallartittarput, tassa aamma timi kissakkiartuaartarami unamminerup ajornartorsiartornerani. Timi suli kissavinngitsoq. Tappikkut ajornavinnerit tikikkaanni aamma taanna mianersorfissartaqarami. Nukkiornertut allatulli taava ujallut nukiit kissasseqqaalaariarlugit assoruussinnaanertaa anguneqarsinnaasarami. Uuma timersuut, uku timersuutit assigiinngitsut nukiit aalajangersimasut ataasiakkaat kisiisa atugaasannginnami ila timi tamarmi nukiit aqqusaartaramikkit. Tupinnanngitsumik unammersuarnerup kingorna unnukkuani aqagukkut iterneri immaqa sanneqqaneri arlaqartut misigisarunarpaat. 1 meterimut siulliulluni periassaaq Maika Kvist. Aamma periarnera akuerineqarpoq. Taava tulliuppoq Aaqa Løvstrøm. Tassa dommerit suli akuersanngitsoq isigai tukkamik. Suu. Siullermeernera taamaattumik akuerineqanngilaq, appassaanneerlugu maannakkut misilissinnaavaa. Eqqoreeraluarlugu balancini naninagu isikkani natermut tutsiartooramigit dommeri akuersinngitsoq suli. Tamatuma una akuerineqarpoq. Aamma tassa ammukariartornermi taanna ila sillimaffigisassaq sukkanaaraanni isikka tammut ingerlaannartuunnginnissaat. Suu. Aamma portusinerani kingumut ingerlaannarsinnaanissaq aamma taanna immaqa takusalissavarput portusinerani. Kingumut ueriataarsinnaaneq. Niversinnaaneq. Niversinnaaneq. Suu. Niveq. Kiva Trolle Ikerasamminngaanneersoq maani periartussanngorpoq 1 meterimut. Ajornarsiartuaalaarpasippoq ilaa. Suu, taama piffissap atorneqarnera sivitsoriartuaarusaartoq malunnarpoq. Kiva Trollep iluatsereermagu siullermeernermi maanna Randi Sigurdsen periartussanngorpoq. Tassa immaqa unammisup akuerineqarnersoq, akuerineqannginnersorlu takulluarsinnaaniassammagu uku SIV-miit paarlaatilaarput. Periartup kiinaa nuilluarlugu. Suu. Randi Sigurdsen. Siullermeernermi 1 meterimut eqquereermat maannakkut Kim Arnaq Tobiassen. Akuerineqarpoq. Tassa tamarmik 1 meteri iluatsippaat, taava qullarfigivaat maannakkut 1 meter 10. Ukua unammisut Uummannap timersortarfiani piareeriarpata taava sumiiffinnut assigiinngitsunut pingasunut nikeqattaarluta angutit inuusuttuaqqat nukarliit malinnaaffigilerumaarpagut. Suu. Uummannaq, Ilulissat Nuullu. Aap. Taava maannakkut 1 meter 10 killiffigivaat. Arnat inuusuttuaqqat nukarliit 2007-miit 9-mut inunngortut. Aamma isiginnaartunut aamma eqqaasitsissutigisinnaavarput unammersuarnissamut uunga anguniuttoqarnikuummat, taamaammat pitsaanerit tallimakkaarlugit tiguneqarnikuugamik, taamaammat unammisut tallimakkaaginnartut kisiisa isiginnaarpagut. Maika Kvist. Periarnera akuerineqarpoq. Soorlu assorornarserpasileqqasoq ilaa. Ilaa, suu. Aaqa Løvstrøm Ikerasamminngaanneersoq maanna periartussanngorpoq. Aamma angissuseq apeqqutaaleriartorpoq massakkut. 1 meter 10-mut killinnermi. Taamaattoq niviarsiaqqat uku assut teknikkiittupilussuupput. Suu. Piareerniartarnerat sivitsoriartulaarpoq. Aamma akuerineqarpoq 1 meter 10, Aaqa Løvstrømip periagaa. Maannakkullu Kiva Trolle. Tassa maannakkut piareersarpoq Kiva Trolle Ikerasamminngaanneersoq. Piareerniartarnerat sivitsoriartorpoq. Suu. Aamma 1 meter 10 uku angissusaannut naleqqiullugu portusutut misinnarseqqagunarami. Siulliit portussutsit ingerlaanneqattaarsinnarlugit. Maannakkut 1 meter 10 tikippaat. Tassa minutsit pingasut piffissarivaat piareernissaminnut. Aat. Suli kivissimasariaqarpoq. Eqqorniassaguniuk periarnermi siullermi. Inulaaqattaarpaa. Suli una periarnertut siullertut naatsorsuunneqarpoq suli tunnginnami. Uniulaalaannguarpaa. Tassa kisianni sivisoorujussuarmik maani imminut kivissimavoq. Suu. Kakkaak. Tassa siullermeernera akuerineqanngilaq. Uniulaaminiinnaraluarpaa ima qanilliimilaartuuguni immaqa. Imaluunniit isikkani aalatilaarlugit. Ungasinngitsoaqqami tassa eqqungajaavikkaluarpaa. Portusiartornerani aamma taanna eqqarsaatikkut unammillernarsinnaasarami portuliartornerani. Taamaammat piffissaq atorluarnaleriataartarpoq portusiartornerani pissanganerit allallu takkukkaangata. Tassa suli marloriarluni periarsinnaavoq, siulleq iluatsinngereerpaa Kiva Trollep Ikerasamminngaanneersup. Arit. Tassa aatsaat sivisulaartorujussuarmik imminut kivissimaarpoq. Suu. Uterisivikkaluarpoq. Aap. Misiliinerup siulliup iluatsinnissaanut. Taamaappoq. Teknikkigittariaqarpoq taamatut uteriiseqattaarnissamut qasunartigisoq kivinnermiit. Taamaammat kivikkaangami sukkasuumik tukersiniartarnera, imaluunniit isimmissiniartarnera sukkasinnaasarpoq. Qasuallaannginnermi balance uterteqqinnissaanut nukissaqarniassagamik. Tassa sekundilersuut ingerlarujoorpoq. Minutsit pingasut piffissarivaat, tassalu minutsi ataasiuinnaartoq maanna nalunaarutigineqarpoq. Kiva Trolle, Ikerasamminngaanneersoq, tassa piffissaq naalivippoq. Eqqarsaataasa unammitippaat assut. Aamma periarnermi siullermi eqqunngitsooramiuk aamma taanna pisooqataasinnaavoq. Tassa maannakkut imminut kivippoq. Tungajaavikkaluarpaa. Tassa ajapersimaffiup inissisimaffia aamma uani apeqqutaasorujussuanngorpoq qummorluinnaq. Siaarsinnaaneq tamaat atorlugu eqqueriarnissami qanoq iluatsitsigisinnaanissaanut. Periarnerit pingajuat. Minutsit pingasut tassa aallarteqqaarnikuupput periarnerata tulliup naammassereernerata kingorna. Taava minutsit pingasut ingerlaannaq ernertumik aallartittarpaat. Kiva Trolle Ikerasamminngaanneersoq. 1 meter 10. Pingajussaa. Misiliiffigissavaa, siulliit marluk iluatsingaarpai. Suu. Attorsinnaarpasikkaluarpaa. Tassa suli piareerniarsarivoq. Aamma unammequtaasa ilagilluinnaramikku ammut sikingaasalluni qummut qiviariaannaanani ila takusinnaanagu qanoq ungasitsiginersoq. Imminut upperilluinnartariaqarluni. Tassa minutsi ataasiuinnarpoq periarnassamut piffissaliunneqartumi. Kiva Trolle, 1 meter 10-mut, periarnerit naggataavat. 1 minutsiuinnaarnikuuvoq periarnassamut. Piffissaq naagaalerpoq, tassa kimminut kivippoq. Eqqugajavikkaluarpaa. Isikkatit siaarlugit. Aap. Tassa tuppoq. Tassalu periarnerit pingajuat iluatsinngilaq. Kiva Trolle Ikerasamminngaanneersoq 1 meter 10-mut. 1 meteri qutsannerpaaffigivaa periartarnermini. Maannakkut Randi Sigurdsen Ikerasamminngaanneersoq 1 meter 10-mut siullermeerluni periassaaq. Kiva Trolle siullermeernermini iluatsingereerlugu. Uteriisivissoraluarpoq iluatsinniarsaralugu. Suu. Immaqa tassani iluatsinngitsoornerata immaqa qulalersikkunaramiuk. Kisianni torrak takutitsilluarpoq. Tassalu Randi Sigurdsenip periarnera akuerineqarpoq. Siullermeernermi 1 meter 10 eqqorpaa, taavalu Kimmernaq Tobiassen Qaarsuninngaanneersoq maannakkut periassaaq. Periarneq siulleq. Aamma ingerlaannaq. Sekuntimininnguit iluanni. Suu. Taavalu maannakkut 1 meter 15. Ja. Ataatsit tallimaajunnaramik. Ja. Tassa taanna Kimmernaq takutippaa ila nukkiornissaq annikinnerpaaffissaani itinniarlugu sukkasuumik attupallallugu. Aap. Portusiartornerani iluaqutigingaatsiartussaagamiuk. Tassa suli ajornakusoorliartorpoq. Marika Kvist, Ikerasak, maannamut ataasiakalaaginnartarpai. 1 meter 15. Aamma ingerlaannavik eqqorpaa. Suu. Aamma unammisaminut sanilliullugu anginerulaarunarami. Maannamut suli inorsarnerani malunnartoqanngilaq. Suu. Aaqa Løvstrøm 1 meteri aappassaaneernermini eqqornikuuaa. Taavalu 1 meter 10 siullermeernermi eqqorlugu taava maannakkut 1 meter 15 killiffigivaat. Maanna tassa Aaqa Løvstrøm piareersarpoq 1 meter 15-imut. Aarit. Aamma periarnera akuerineqarpoq. Taavalu maannakkut Randi Sigurdsen. Teknikkiani takuneqarsinnaavoq qummut isikkani qummukarami qiviarsinnaanngoramigit isikkamini aalatitsilluni ammuernermini eqqoraa. Tassa una unammeriuseq inersuarujussuarmik pisariaqartitsiviunngilaq. Suu. Una angakkuusaarnermi eqqoriartagaq inissikkaanni ineerannguamiluunniit sungiusarneqarsinnaavoq imaluunniit illimmi ajunngikkaluami. Suu. Maanna Randi Sigurdsen perialerpoq siullermeerluni. 1 meter 15. Aamma eqqorpaa. Timini issakatsiartilaalaariarlugu. Qummoornissaanut piareerani qummooramiuk iluatsippaa. Kim Mørner Tobiassen. Qaarsuninngaanneersoq. Aamma angissusaani eqqutaagaanni siaarluaruni soorlu inussanngikkaa. Kisianni tuppoq, taamaattumik una siullermeerluni missiliinera atortussaasinneqanngilaq. Sukkavallaanaalaarlugu soorlu. Aap. Qummut. Suu, eqqaatsiarpoq ilaa aamma qummoornerani niveriartortoqarsinnaagami. Suu. Sukkanaartoraanni tassa kingumut ingerlaannalertussaagami. Inunngikkaluarpaa apeqqutaaginnarpoq. Timip kivinnerani qanoq iliornersoq. Eqqorpaa. Ja. Hak. Tagialaaginnarlugu. Suu. Periarnerit aappaanni 1 meter 15. Taava maannakkut 1 meter 20. Takusinnaasitsitut immaqa putukkumini matugigamiuk. Aap. Unipallappoq. 1 meter 20. Unammisut suli sisamaannaapput. Neriaqqaartussaq Maika Kvist, Ikerasak. 1 meter 20. Periarneq siulleq. Qummut isigillualaariarlugu. Eqqorpaa. Aammalu akuerineqarpoq. Taava tulliulluni periassaaq Aaqa Løvstrøm. 1 meter 20-mut periarneq siulleq. 1 meter 10 aamma 1 meter 15 siullermeernermi eqqortarpai. Siaarsinnaanini tamakkerluariaramiuk Aaqa Løvstrømip. Suu. 1 meter 20 eqqorpaa. Maannalu Randi Sigurdsen. Ikerasamminngaanneersoq. Atii malunnarpoq. Isikkami illua kivinnerulaariaramiuk anguaa. Tassa pissanganartua 5 centimeterimik qullaallaqqippat. Qanoq malugitigissagineraat massakkut 1 meter 20-miipput. Randi Sigurdsen, Ikerasak. Assut imminnut oqigerrapput. Periarneq siulleq maanna imminut kivippoq. Qungajaavikkaluarpa. Qungajaaveqattaarpaa. Suu, inersaatigilaalaarpoq. Uteriisaraluarpoq. Soorlu centimeterit missaat inulaarpasikkaluarpaa. Aana eqquiarnermini immaqa nukimik ilaat annersiallalaarsimavaa. Ulluni taamaasimanngikkunik. Suu, ippigalugit attorpaa. Aamma angissusaanut ajoqutarissagaanni una portussuseq unamminartumiikkami. Periarnerit aappaat. Randi Sigurdsen, Ikerasamminngaanneersoq. Randi Sigurdsen aappassaa maannakkut periassalluni piareersarpoq. Ajunngilaalaarpaa aamma tuppoq, taamaattumik periarnerit aappaat aamma tassunga killeqarallarpoq. Tallit nukii Nukkiorsimagamik maannakkut soorlu inuttaata malugeqqalaalerai taava tallimat nukkiortitsisimanini. Piareersarnerani tassa periarneq siulia naammassisutut imaluunniit unikkallartutut nalunaarutigineqarniariartoq tassa minutsit pingasut tulliuttut ingerlaannaq aallartittarmata tassa nalunaaqutaq ingerlarujoorpoq. Randi Sigurdsen, Kerasamminngaanneersoq. Pingajussaat. Siullermeernermini eqqunngilaqattaarnikuuaa maannalu tassa periarnerit pingajuanni qanormita qanillitigisinnaassavaa. 1 meter 20. Tassa minutsi ataasiuinnarpoq periarnissamut piffissaliunneqartoq. Periarnerit pingajuanni Randi Sigurdsen 1 meter 20-mut maannakkut perialerpoq. Unammisut sisamaapput takussavarput pingasuinnanngussanersut uani uunga portussutsimut killinnermi. Tassa imminut kivippoq. Tassalu pingajuat iluatsinngilaa. Taamaasilluni Randi Sigurdsen qutsinnerpaaffigivaa, Randi Sigurdsenip qutsinnerpaaffigivaa 1 meter 15. Maannalu Kimmernaq Tobiassen Qaarsuninngaanneersoq periassaaq. Aamma eqqunngitsoriataassagaluarpagut taava periarnerit iluatsittut iluatsinngitsullu najoqqutaraluit inissitsiternerit pisussaassapput. Kimmernaq Tobiassen Qaarsuninngaanneersoq maannakkut periartussanngorpoq. Periarneq siulleq 1 meter 20-mut. Iluatsissappagu peqataasut, peqataasuni kinguleruttut pingasuussapput. Periarneq aallartippoq. Tassa tummat una iluatsinngitsutut nalilerneqarpoq. Periarnerit aappaat. Aana sungiusaasuata ilitsersulaarpaa. Ukua niviarsiaqqat nukarliit Naammassippata tulliullutik unammissapput nukappiaqqat nukarliit. Taava nukappiaqqat nukarliit naammasseriarpata tulliukkumaarput niviarsiaqqat inuusuttuaqqat angajulliit. Taava nukappiaqqat aamma inuusuttuaqqani angajulliit. Taakkulu inuusuttuaqqat angajulliit pereerpata inersimasut arnat angutillu aamma angakkuusaarlutik unammissapput. Periarnerit aappaat Kimmernaq Tobiassen. Tassa piffissaq suli ingerlavoq. Dommerip tallini kivippaa periarnerit aappaanni minutsi ataaseq ataallugu maanna piffissaqalerpaa periarnissaminut. Una iluatsinngikkunik suli ataasiarluni misileeqqissinnaavoq aamma iluatsinngilaa. Suli periarneq ataaseq periarfissarivaa. Periarnerni siuliini aamma tallit nukkiorsimanerat maanna malunnarsilersimassagami, taamaattumik aamma iluatsinngikkaanni uteriiserluni timip kivisimaannarnissaanut nukiit annikilliartulaalersimassapput. Kimmernaq Tobiassen periarnerit pingajuanni 1 meter 20. Maannakkut tassa periarfigilerpaa. Tassa. Aamma minutsi ataasiinnanngulerpoq periarnissamut piffissaliunneqartumi, periarnerit pingajorivaat una, tassa iluatsinngippat aamma qullaqqinnissaanut peqataasinnaassanngilaq Kimmernaq Tobiassen. Kimmernaq Tobiassen. Tassa piffissaq naalerpoq. Pingajussaanut periarnissaanut piffissaliunneqartoq. Tassa periarnerit tamarmik minutsini pingasunik piffissalerneqartarput. Taava maannakkut imminut kivippoq. Inulaalaalaarlugu suli kivissimaannarsinnaaguna angoriarsinnaavaa. Tassa iluatsinngeqqalaalaarpaa millimeteri immaqa centimeteri ataaserluunniit. Tassalu Randi imaluunniit Kimmernaq Tobiassen Qaarsuninngaanneersoq. Tassunga killippoq, portutinnerpaaffia tassaavoq 115 centimeter. Taava maannakkut 125 centimeter qullarlugu Maika Kvist aamma Aaqa Løvstrøm kaserngorullutik unammissapput, apeqqutaaginnalerpoq taakkunani kina sølvinnalluni, sølvinnattuussanersoq imaluunniit kuultinnattuussanersoq. Maika Kvist, 125 centimeterimut siulliulluni periassaaq. Isiginnaartut nipiliorpalummik tusaassappata tassa pissutaavoq uagut Nuummi Inussivimmiippugut unammisarfiit pingajuattut taaneqartartumi. Taava unammiffimmik saniliani sungiusartoqarami taamaattumik nipiliortoqallattaasoq tusaaneqarpat tassa taakkuupput unammiffiup saniani sungiusartut. Periarneq siulleq 125 centimeter. Maika Kvist. Aamma iluatsippaa. Taava maannakkut Aaqa Løvstrøm. Aamma Ikerasamminngaanneersoq 125 centimeterimut siullermeerluni. Misiliisussanngorpoq. Misiliineq siulleq. Marluinnanngorput unammisuni. Imminut kivippoq. Inunaalaarlugu aamma isingaatupput ammooriarnermi aamma sukkanaalaaramiuk, nissumi ammukariartornerat unikaallatsissinnaanagu. Aana mobiili atorlugu videolia takutillugu oqaluuppaat. Aaqa Løvstrøm, 125 centimeterimut periarnerat aappaanni periassalluni maanna piareerpoq. Siulleq iluatsinnginnikuuaa taava mobiilimi assilisaq atorlugu klubbeqataasa oqaluutilaarnikuugaat taava takussavarput una periarnerit aappaat qanoq iluatsitsigisinnaassaneraa. Aaqa Løvstrøm, Ikerasamminngaanneersoq. Tassa Tassa dommerip tallinik kivippaa taamaattumik minutsit ataasiuinnarpoq periarnissamut piffissaliunneqartumik timinik kivippaa. Tassalu aamma niveriartorami qummoornerata kingorna taamaattumik periarneqataaseq maanna kinguleruppoq. Aaqa Løvstrømip 1 meter 25-mut periarnissaani. Tassami ila qummooriarnerup sukkassusaa uani apeqqutaaqataasarami. Nivertoorutaassanersoq imaluunniit balance atatiinnarneqarsinnaanersoq aammalu nissut ammooriartorneranni qanoq sukkatigisumik nissut ammukariartornersut. Suu. Immikkuugaluttuararpassuupput uani unammeriaatsimi eqqumaffigeqqissaagassat. Aamma inissisimanerani soorlu tunuami siumuulaamilaartussaarpasikkaluarpoq soorlu. Qummut tukernerani angorpasikkaluaramiuk kisianni tunuatungaanut qullernerpaaffia pigami taava inissisimaffinni siumuulaannguaruni immaqa taamaasilluni attorsinnaassagaluarpaa. Aaqa Løvstrøm ujaminnannissani qulakkeereerpaa, apeqqutaaginnarpoq sølviussanersoq imaluunniit kuultiussanersoq. Suu. Marluinnaallutik kingulerupput. Kisianni iluatsinngitsuussappagu. Taava periarnerit iluatsittut iluatsinngitsullu najoqqutaralugit nummer 2-minngaanniit ammut inissiortornerit taakku pissapput. Suu. Tassa Maika Kvistip maannamut kisiartaalluni 1 meter 25 periarnermi eqqornikuuaa. Tassalu periarnerit kingullersaanni timinik kivippaa. Tassalu isigaitupput. Balanceeruttorpasikkami. Kisianni torrak angusaa kusanarpoq assut. Taava Maika Kvistip nammineq aalajangersinnaavaa qanoq qullartiginiarnerlugu. Suu, ila. Kisernerukkami qanoq qullartigissanersoq nammineq aalajangersinnaanngorpaa. Pissartanngornini qulakkeereeramiuk. Taava dommerit oqaloqatigilaariarlugit portussuseq sorleq isummigiassanerlugu aalajangiinnassavaa. Taava tulliuttuni, inissinneri tulliuttut taakku dommerit naliliisartut aalajangersortilaariarlugit paasissavarput kikkut to, tre, fire, femminngornersut. Kisianni qulaarutiginngilarput tassa massakkumut Maika Kvist Ikerasanninngaanniit kisernerukkami pissartaasut nalunngilarput. Maika Kvistip qullarnissaq 1 meter 30, 130 centimeter isumminniarlugu aalajangerpaa. Tassanilu qullasissuseq periarnerit pingasut eqqoriarniarsinnaavaa. Taavalu eqqoruniuk qullaqqissinnaanngilaa. Taamaasilluni Maika Kvist pissartanngornera taamaasilluni takussavarput sumut killinnersoq. Tassa oqaatigisinnaavarput uani unamminermini ataasiakalaaginnaavillugit portussut tamaasa isummeqattaarpai, ilamininngaanniit taanna allaanerussutigivaat assut teknikkerinnera sungiusarluarsimaneralu aamma uani takuneqarsinnaavoq. Tassa piareersarluni aallartippoq. 130 centimeteri Maika Kvistip isumminnissaanut periarfissaq siulleq atornialerpaa. Inissittualaariarluni piareersarpoq. Tassa 3 minutsit iluanni isimmitsiniarsinnaavoq. Tassa inissilluariarluni. Timinik kiveriarpagu tassa periarneq siulleq aallartissaaq. Arit. Ala, eqqungajavippaa. Tassalu periarnissaq siulleq eqqunngitsoorpaa. Angungajaavippaa annikitsunnguamik eqqunngilaannarpaa. Taava maannakkut 3 minutsit iluanni piareersarluni aallartissaaq. Aamma nukkiornangaatsiarami unikaallannera taanna aamma iluaqutigisinnaavaa eqqarsarnerminut taavalu timini eqqissisimaartipallalaarlugu. Tassa Maika Kvistip 130 centimeteri angakkuusaarnermi kisiartaalluni isimmitsinerit aappassaa periarnialerpoq, piareersarpoq. Kivippaa. Ala. Uniutallalaaginnarpaa. Inissisimaffimmini siumuulaalaannguarsinnaasuuguni immaqa eqqorsinnaagaluarpaa. Angugaluarpaa taamaallaat uniulaaginnarpaa. Tassalu periarneq pingajuat kingullerlu periarfissarilerpaa. Maanna sungiusaqataasa ilitsersuuppaa takutillugulu qanoq eqqorsinnaaneraa. Maika Kvist Ikerasanniit 130 centimeteri. Periarneq pingajuat kingulleq. Tassa pissartanngornini qulakkeereernikuuaa. Piareersarluni aallartilerpoq minutsit pingasut ingerlalereernikuummata. Taava uku naammasseriarpata nukappiaqqat nukarliit, inuusuttuaqqat nukarliit nukappiaqqat tullinnguutissapput. Kissassilereersimassapput. Maika Kvist, Ikerasat, 130 centimeter isimmeriarnissaanut periarfissaq pingajuat kingulleq. Timini kivippaa. Uu, tassalu eqqunngitsoorpaa. Taamaasilluni Maika Kvistip 125 centimeteri isimminnerani tassa kisiartaalluni isimmikkamiuk pissartanngornini qulakkeerpaa. Maika Kvist maanngaanniit pilluaqquarput. Tassa Kattornararsuaq nukappiaqqat inuusuttut nukarliit unammillutik aallartittussaapput, piareersarnerit utaqqilaariarlugu tassa aallartissaagut. Tassalu unammisussat tullii inuusuttut nukarliit nukappiaqqat unamminissaat piareerluinnarmat Uummannami taakani aamma piareeqqasut dommerit sumiiffinni tamani piareersimarpasikkamik unammisussat aqqi takoriarutsigit unammisussat tassaapput Ejnar Jeremiassen, Attumiit, Angunnguaq Mathiassen, Uummannaq, Inutsiaq Rosing, Nuummiit, Lars Jeremiassen, Uummannaq, kiisalu Inunnguaq Jakobsen, Qaqortumiit. Tassa sumiiffiit assigiinngitsut maannakkut malinnaaffigissavagut. Ilulissani, Uummannami Nuummilu unammisut tulleriiaarlugit malinnaaffigissavagut. Tassalu inuusuttut nukarliit nukappiaqqat unamminissaat piareermata dommerit unammisussallu aallartinnissaat tassa namminneq unammisut dommerillu aallartinnassavaat. Siullermilu periartussaq tassaavoq Ejnar Jeremiassen, Attu, Ilulissat Kultur Illorsuaniit Sermermiuniit. Taakku dommerit unammisussallu piareersarmata, piareeriarpata angakkuusaarnermi periartussaq siullerpaaq aallartissinnaavoq. Nukappiaqqat nukarliit unammilluarilik. Tassa takusinnaavarput Ejnar Jeremiassen, Ilulissani kulturikkut Illorsuaniit Sermermiuniit perialertoq isiginnaassavarput. Ejnar Jeremiassen siullermeerluni iluatsippaa. Taava tulliani Uummannamut nuussaagut Angunnguaq Mathiassen periartussaassalluni isimmeriassavaalu 60 centimeter. Taakku takusinnaavarput Angunnguaq piareersimavoq. Dommeriusut utaqqikannilaariarlugit tassa aallartitsooq. Ja, Angunnguup siullermeerluni isimmeriarnerani iluatsippaa tulliullunilu Nuummut nuussaagut, tassani Inutsiaq Rosing angakkuusaarnermi 60 centimeteri isimminniassavaa. Periarneq siulleq. Isiginnaartunut tassa isimmitsiniarnerit maannakkut isiginnaarpagut. Inutsiallu siullermeerluni aamma tassa piffissaq sivikitsunnguaq atorlugu isimmippaa 60 centimeteri. Tullianut Uummannamut nuussaagut Lars Jeremiassen periartussaavoq. Tassalu periarneq siullerpaaq Lars Jeremiassenip aamma isimmippaa. Taava tulliulluni maanga unammisussaq tassaavoq Inunnguaq Jakobsen Qaqortumiit, Nuup timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit periartussaq isiginnaassavarput. Ippassaani unammersuarnerit aallartimmatali siullermeerluta takulerparput Inunnguaq Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Ajunalu angakkuusaarnermi 60 centimeteri ajornartorsiutinagu eqqorpaa. Maanna 70 centimeterimut qullarneqarpoq, tamarmik siullermeernermi 60 centimeteri eqqoreeraat. Kulturip Illorsuani Sermermiuni Ilulissani periartussaq tassaavoq Ejnar Jeremiassen Attuminngaanneersoq. Sukangatingaatsiarlugu imaattoq ikkuffissalersimavaa Ejnar Jeremiassenip una qanoq taavarpumma anu. Anu. Itequtaananilu. Suu. Dommerip Alfred Lindenhanip nerfalasuaa kivippaa nalunaarlugit periarnera iluatsittoq. Angunnguaq Mathiassen Uummannap timersortarfiani maannakkut periassaaq. Dommerip oqaluutilaarpaa dommerimut uunga periarnerup iluatsinneranut iluatsinnginneranulluunniit nalunaaruteqartussamut samminialaaqqullugu. Tassuuna ukua erfalasuaqqat tigumigai marluk qaqortoq aappaluttorlu. Kivinneqartarput iluatsippat iluatsinngippat. Inutsiaq Rosing Nuummi Inussivimmi maannakkut periartussanngorpoq. Niels Benjaminsenip erfalasuasoq tigusassani tiguniarsarilaaraluarpaa. Taava maannakkut Uummannap timersortarfianut Lars Jeremiassen. Aamma ingerlaannaq 70 centimeteri eqqorpaa. Taava maannakkut Nuummi Inussivimmi Inunnguaq Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Portussutsit qullariartuaarnerani aamma massakkut kissassernartut amerlanerit immaqa tamarmik tassa kissassertutut ikkallaannarput. Sukkalaartukasiullutik periartaqattaarput iluatsillugulu. Taava maannakkut periartussaq. Aana Jeremiassen Attuminngaanneersoq. 80 centimeter siullermeerluni periarniassaaq. Piareersarlualaarluni. Sila periarnera kuaneqarpoq, 80 centimeter siullermeernermi iluatsippaa Uummannap timersortarfiani. Angunnguaq Mathiassen 80 centimeterimut periassalluni piareerpoq. Aamma taanna akuerineqarpoq. Taavalu maannakkut Nuummi Inussivimmut Inutsiaq Rosing. Uku inuusuttuaqqat imminnut qingerpaseqaat. Assut, joo. Lars Jeremiassen Uummannaq maannakkut periartussanngorpoq. Sekundimininnguit. Suu. Inunnguaq Jakobsen, Qaqortuminngaanneersoq, Nuummi Inussivimmiit misiliissaaq. Aamma taassuma misiliinera akuerineqarpoq. Tassa tamarmik 80 centimeteri. Siullermeernermi iluatseqattaarpaat, taava maannakkut suli tallimaallutik tamarmik peqataagamik 10 centimeterimik aamma qullaallaqqippaat. 90 centimeter. Siulliussaaq Ejnar Jeremiassen Attuminngaanneersoq. Taava ukua nukappiaqqat nukarlernik unammisut tallimaagamik isummitseriarnermi qaffasissuseq 10 centimeterimik suli qaffaqattaarpoq. Tassa ataaseq arlaallunniit peerpat qaffasissuseq 5 centimeterimik nikinneqartalerumaarpoq, maannakkut tamarmiutillugit 10 centimeterimik qaffattarpoq. Ejnar Jeremiassen Attuminngaanneersoq. Attoqqallassimavaa aamma taanna periarnera akuerineqarpoq. Taava maannakkut Angunnguaq Mathiassen, Uummannaq. Aamma ingerlaannarpaa. Taavalu Inutsiaq Rosing, Nuummi Minusivimmi. Aamma akuerineqarpoq. 90 centimeter. Taavalu Lars Jeremiassen, Uummannap Timersortarfiani. Aamma ingerlaannavik. Taavalu maannakkut Nuummi Minusivimmi Inunnguaq Jakobsen. Aamma ingerlaannavik taassuma 90 centimeteri anguaa. Taavalu suli tallimaammata centimeterinik qulinik qullaallanneqareersoq Ejnar Jeremiassen Attuminngaanneersoq. Angutit inuusuttuaqqat nukarliit unammineranni periartussanngorpoq. Ejnar Jeremiassen piareersarpoq. Siulliulluni 1 meterimut misiliissalluni. Periarneralu aamma akuerineqarpoq. Tulliulluni periartussaq Angunnguaq Mathiassen, Uummannaq. Inunngikkaluarlugu aamma mianersorfissaq iliigamikku dommerip akuersilluni nalunaarnissaata tungaanut timip kivissimanissaa. Suu. Aamma taanna akuerineqarpoq. Taavalu Inutsiaq Rosing, Nuummi Minusivimmi maannakkut periassaaq. Ingerlaannarlu aamma anguaa. Taavalu Lars Jeremiassen Uummannami. Uku angutit inuusuttuaqqat nukarliit sukkaannagit qullariartupallapput. Suu. Periapallakkaangamik sekundimininnguit iluanni soorlu aajuna Lars Jeremiassen. Atialuunniit taanngikkipput. Tulliuppoq. Inunnguaq Jakobsen, Qaqortumiit. Taamaasillutik nukappiaqqat tamarmiullutik 1 meteri isummereermassuk 1 meter 10. Ejnar Jeremiassen Attuminngaanneersoq siulliulluni periassaaq. eqqorpaa, taavalu aamma periarnera akuerineqarpoq. Taavalu Angunnguaq Mathiassen Uummannami. Aamma 1 meter 10 siullermeernermi eqqorpaa, taavalu maannakkut Nuummi Inussivimmi Inutsiaq Rosing. 1 meter 10. Taava Uummannamut Lars Jeremiassen. Atia taluun taanera naaqqahinngitsoq. Inunnguaq Jakobsen. Qaqortuminngaanneersoq. Tamarmik 1 meter 10. Minutserpassuunngitsut iluanni eqqoqattaarpaat. 1 meter 20. Maanna killiffigivaat. Attuminngaanneersoq Ejner Jeremiassen. Eqqonngilaalaarpaa suli uteriiserpoq siullermeernermi eqqorumallugu aamma tussimammat misiliineq siulleq. Akuerineqanngitsoq nalunaarutigineqarpoq. Ajapersimaffik sumorpiamiinnersoq aamma uani apeqqutaalerpoq. Portusimmat. Ila. Aamma dommerit ilitsersuisinnaatitaaqataapput. Suu. Unaana kiataa inissillualaarlugu nalunannginneruniassammat dommerit nalilissallugu timi tunnganersoq imaluunniit kiat tunnganersoq natermut. Suu. Takujuminaassinnaagami imaassinnaasoq. Nuluisa ilaat natermut toqqasoq. Malugineqanngitsoortoq. Periarnerit aappaat 1 meter 20. Ejner Jeremiassen. Aatsaannguamik niviarsiaqqat nukarlerni portussuseq 1 meter 25 isumminneqarpoq. Maannakkut 1 meter 20 nukappiarpoq. Tunngilaalaarlu. Aamma. Qummoorluariaruniuk inorpasinngikkaluarpaa. Ila, suu. Kisianni oqaannarnissaa ila ajornanngik. Perialerta ilitsersuutissavarput. Qummut, qummut. Imaassinnaavoq iluaqutaasoq. Periarnerit pingajuat. Siunnersorneqareerluni. Aana Jeremiassen, Attuminngaanneersoq. 120 centimeter. Pingajuat. Imminut kivippoq. Ai. Qaanunngilaq. Assut. Tassa. Millimeteriinnarpasippoq annikitsunnguamik. Qanillattulaalaarsimaguni qummoorluarlugulu tassa eqqorsinnaagaluarpaa. Suu aamma nakkutigisussaagami ila, nissut ammooriartornerat aamma sukkavallaanngitsoq. Tassami periarnerup sukkassusaa aamma aqutassaa ilagigamikku. Ilumut suu teknikki. Angunnguaq Mathiassen. Uummanneq. Akuerineqarpoq. Tungajaavikkaluarpoq ila. Suu. Taava. Kisianni siullermeernermi iluatsippaa. Suu. 1 meter 20. Inutsiaq Rosing. Nuummi Inussivimmi maannakkut periartussanngorpoq. Aamma ingerlaannaq iluatsippaa. Suu. Tulliuttunilu Uummannami Lars Jeremiassen. Lars Jeremiassen, sekundialunnguit iluanni. Ila atia Lars Jeremiassen. Tukereertaramiuk. Ai. Suu. Tassa uani sungiussisimarpasik. Assut. Aamma unammisaatsini assigiinngitsuni Lars Jeremiassen Uummannamiinnaanganeersoq. Assut piareersarluarsimalluni. Ilumut. Unammersuaqataavoq, una periarneq akuerineqarpoq. Inunnguaq. Tagialaaginnarsimavaa. Suu, Inunnguaq Jakobsen Qaqortumi. Tassalu maannakkut tallimat inorlugit amerlassuseqaleramik 5 centimeterikkaarlugu qullartalissavaat. Tassa maannakkut 1 meter 25 Uummannami Angunnguaq Mathiassen siulliussaaq. Ja, portussuseq 125-mut inissinneqareeriarmat Uummannami Angunnguaq Mathiassen siullermeerluni isimmitseriarnissaminut piareeruni tassa takanna. Sukkasoorujussuarmik una portussuseq ornippaat. Suu. Ila niviarsiaqqut unamminerani takuarput piareerniartarnerat sivitsujaarpoq. Ukua nukappiaqqat 1 meter 25 tikippaat. Aap. Suli sivikitsuararsuarmik piareerniartarlutik. Suu. Angakkuusaarutimik qanoq sukaatiginissaa nammineq aalajangersinnaavaat. Ilumut. Assigiinngitsunik sukangassuseqartitertippaat. Suu. Eqqorpaa. Angunnguaq Mathiassen siulliulluni 1 meter 25-mut. Eqquimmat Inutsiaq Rosing. Nuuk. Piareerniartarnerat sivitsoriartulaarpoq aamma iluatsippaa. Aap. Maanna Lars Jeremiassen. Ingerlatiinnavigaasiit iluatsippaa. Taavalu Inunnguaq Jakobsen. Qaqortuminngaanneersoq. 1 meter 25-mut misiliineq siulleq. Ingerlaannavigaamik timini kivereeramiuk. Aammalu akuerineqarpoq. Taava maannakkut 1 meter 30 tikippaat. Angunnguaq Mathiassen Uummannami siulliulluni periassaaq. Tassa Uummannami periartussaq siulleq Angunnguaq Mathiassen, 130 centimeterimik portussusilik siulliulluni isimmeriarnissaanut tassa piareernissaa utaqqivarput. Siulliulluni periassaaq Angunnguaq Mathiassen. 1 meter 30. Uummannami dommerinut ukua quleqatigiilaarpasittut. Niviugappoq. Iliarsi Niviuk. Suu. Suu. Upernalersimaqaaq. Suu. Niviukkat qiimmakkiartuaaq. Aap. Maannakkut teknikkikkut eqqartugassat eqqartorneqapallalaarput, taamaasilluta unammineq unikaallatsilaarparput. Tassa killiffigivaat 1 meter 30. Ja. Unammisuni nukappiaqqani. Nukarlerni kinguleruttut tassaapput Angunnguaq Mathiassen, Inutsiaq Rosing, Lars Jeremiassen aamma Inunnguaq Jakobsen. Uani assimi isigivagut Nuummi dommerit aqutsisuisa qullersaannik qulequtigineqalaartoq. Tassa maannakkut unammineq ingerlaqqissaaq aamma Uummannami aqutsisuusoq oqaloqatigilaannguatsiaramik inissereeriarpata dommeriusussat, dommeriusut taava unammineq ingerlaqqissaaq. Siusinnerulaartumik tassa niviarsiaqqat nukarlerni unamminermi kiserngornikuuvoq Maika Kvist, tassanilu 125 centimeter takornerani pissartanngornikuulluni. Massakkut nukappiaqqani silam. Tassa aamma pissartanngornissani qulakkeereeraluarlugu 1 meter 30 misilikkaluarpaa. Suu, inulaaminik milinnguarpaa. Eqqorsinnaagaluarlugu. Kisianni taamaakkaluartoq angusaa kusanaqaaq. Aamma teknikkitigut pikkorinnerat Ikerasammiut taavalu Qaarsuniit taakku niviarsiaqqat nukarlerni unammisut takutitsilluartorujussuupput. Teknikkigissaarlutik piareersarsimallutik takutitsilluaqaat. Taamaattumik aamma uku nukappiaqqat maannakkut unammisut aamma taamatut piareersarluarsimallutik unamminerat takuneqarsinnaavoq. Uummannami dommeriusut nikuissimangallalaarmik taakku inisseqqeriarpata taava tassa 1 meter 30-minngaanniit unammineq ingerlaqqissaaq. Ajukualu Nuummi dommeriusut nassuiaapput. Attaviumuna Uummannami iluatsinnissaa utaqqineqartoq uagut maanngaanniit isigigaluarpugut kisianni Uummannami isigisaat taanna. Suu. Tassa liveratta malinnaanissartik pisariaqartikkamikku. Ullutsinni telefaxi atorneqarsinnaajunnaarnikuugami. Suu. Tassa assi Uumannameersoq isigigaluarparput kisianni una Uummannarmiut isigisaat. Taanna apeqqutaasoq. Imminnut isigeqatigiissinnaanissaat, imminnut malinnaaqatigiikkamik. Tassa Uummannamiuna, Uummannarmiut sineriammi sumiiffinni allani pisuninngaanniit isigisaata iluatsinnissaa utaqqigipput, aajukua ingipput tassa iluarseqqissimavoq. Ja, tamatta tassa piarpasippugut. Suu. Internet atorlugu una attaveqatigiinneq ingerlagami Uummannami Ilulissani Nuummilu unammeqataasut internet atorlugu imminnut isigisinnaanissaat taanna taamatut aaqqitaagami. Suu. Tassa nuna tamakkerlugu pissartanngorniunnermi siullermeerlugu tassa taanna misilinneqarpoq. Aajuna Inutsiaq Rosing piareerpoq. Suli periarneq siulleq ingerlavoq. Isigai tupput. Eqqumiiavikkaluarpaa uniulaanngualaalaaginnarlugu. Tony Fischer. Qiimmassalaaginnarpaa aamma inissisimaffiit soorlu ajunngikkaluartut taakkua. Centimeter, millimeter kingullinnguit kisimik. Taamaappoq. 125 centimeter maanna killiffigigaat dommerit aqutsisuininngaanniit ilisimatinneqarpugut. Periarneriappaat. Attoraluarpaa kisianni tukkami. Suu. Periarnerit pingajuat. Taava maannakkut Uummannami. Malinnaaffigisagut. Aap. Naapertorlugit Nuummiittut ukua marluk malinnaaffigivallaalaassavagut. Aap. 125 centimeter portussusilik Nuummiittut tukerniartussaagamikku. Attungajavikkaluarpaa. Suu. Ai. Mannilerpoq. Suu. 125 centimeter. Aap. eqqorpaa. Periarnerit aappaanni. Taava maannakkut 1 meter 30 maannakkut tassa qaffappoq. Siulliulluni periassaaq Agunnguaq Mathiassen Uummannami. Ja. 1 meter 30. Piareerniartarnera sivitsoriartuaarpoq. Suu. Taanna immaqa tukerseriarnerni tamani takuneqartarpoq tuliartornerani, unamminarsiartornerani piffissarititaasut atorluarlugu piareersarnerit aallartikkiunnerusaramik. Suu. Siusinnerusukkut atii taallugillugu naalluanngikkigut. Isimmipallattaraluaramik maannakkut sivitsoriartuaaq. Suu. Agunnguaq Mathiassen. Suu. Uummannaminngaanneersoq. Timini kivippaa. Aamma iluatsippaa. Kusanaq. Tulliullunilu periartussaq tassaavoq Lars Jeremiassen. Uummannaq. 130 centimeter portutigisoq siullermeerluni isimminniartussaavaa. Tassa ingippoq. Uu, ala, inissisimanini. Aamma sukkanaalaarunaramiuk periarnini. Ila. Nivissutigigunaramiuk taanna. Suu. Periarnerit aappaat. Imminut qingeqaaq. Assut. Periarnerit aappaanni Lars Jeremiassenip 1 meter 30 iluatsippaa. Taavalu Inunnguaq Jakobsen. Nuummi Inussivimmi. 1 meter 30 periarnera siulleq. Ala. Qungajaavikkaluarpaa tassa. Aarit. Kusanaq. Torrak siullermik eqqunngitsuulaariarlugu suli tunnginnermini aappassaani qimmoorami eqqorpaa. Taava maannakkut killiffigivaat 135 centimeter. Unammissut tassa pingasuupput massakkut. Agunnguaq Mathiassen siullerpaalluni portussuseq 135 centimeter periassavaa. Agunnguup maannakkut periakkani tamaasa siullermeernermi eqqortarpai. Massilluarsinnaanermini inissisimaffinni naatsorsoqqaalaariarlugu. Suu, aap. Atiguniuk qummut taamatut qiviartigisinnaajunnaassagami. Anersaartorlualaariarluni. Tassa aamma iluatsittut iluatsinngitsullu amerlassusaat apeqqutaalersinnaammat inunngikkaluaraniluunniit tassa sapinngisamik siullermeernermi iluatsinnissaa maannakkut apeqqutaaleriaannaagami. Una 1 meter 35 naligiiffioriataassagaluarpat. Eqqunngilaarpa? Aamma immaqa qummoriarnera sukkanaalaarlugu niverami uani. Taamaappoq. Ussersornera malillugu timi issakalit tialartilaariarlugu, piareeriartortilaariarlugu taava qummoriarnera immaqa iluatsissinnaassavaa. Aamma ukkununnga nukappiaqqanut ila 135 centimeter portuvoq. Suu. Killiffiajunngitsorujussuuvoq. Assut. Tassa Angunnguup isimmitseriarnissaminut periarfissarititaasoq 3 minutsit atorluarlugu maannakkut periarfissaq aappassaani imminut piareersarlunilu eqqarsaatigilluaqqaariarlugu periarnissani piareersarpaa. Periarnerit aappaat. Dommerit suli tallitik qullanngilaat ilaa. Aap. Suu. Ajunaatsaat. Suu, minutsit taallugu. Periarnerit aappaat. Una iluatsinngikkuniuk suli ataasiarluni misileeqqissinnaavoq. Suu. Tassa imminut kivippoq. Iluatsinngilaarlugu. Suu. Aamma imminut eqqissisalaqqaarluni nallakalaarluni eqqarsaatigilluaqqaalaarnerpaa. Angunnguaq Mathiassen Uummannaq siulliulluni angutini inuusuttuaqqani nukarlerni 1 meter 35-mut misiliivoq. Siulliit marluk iluatsinngereerlugit kingulleq iluatsinniartussaassavaa. Tassa una aallakaatitseriaaseq sumiiffiit assigiinngitsut arlallit ataatsikkut nuuffigisaqattaarlugit siullerpaamik siorna oktober 24-ani misilinneqarpoq nukittuneqqusaannermi. Unalu nuna tamakkerlugu pissartanngorniunnerit pisortatigoortut una siullersarivaa taamatut sumiiffiit assigiinngitsut pingasut aallaavigalugit ataatsikkut una misitsilluni taamatut imminnut unamminerat. Assut alutornarpoq. Angunnguaq Mathiassen. Uummannaminngaanneersoq. 1 meter 35-mut. Dommerip tallini kivippaa, tassalu minutsi ataasiujunnaarpoq. Misileeriarnerup pingajuat kingulliat. Tassa. Uani killiffimmi apeqqutaalerami bronze, sølvi, guldilu. Kiap piumaarnerai. Periarnerit iluatsittut najoqqutaraluit taakku inississorneqartussaagamik. Tassa timinikivippaa. Toqqajaalerpoq. Suu. Aperiarneq kingulleq. Tassa. Isigaitupput. Tassalu taamaasilluni.